الرحمن الرحيم. وأرشدنا بخلقه إلى معرفته، وتعبدنا بما شاء من عبادته، وصلواته على محمد المصطفى نبيه خير بريته، وعلى أهله وذريته وصحابته. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. ربي لك الحمد العظيم لذاتك حمدا وليس لواحد إلاك، يا مدرك الأبصار والأبصار لا تدري له ولكنهه إدراكا، ولعل ما في النفس من آياته عجب عجاب لو ترى عيناك، والكون مشحون بأسرار إذا حاولت تفسيرها أعياك، إن لم تكن عيني تراك فإني في كل شيء أستبين علاك. Kwezi watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu no muhimidiya, mwenye uridjusa baada na ndaharalala, rahafa mna mfo mtiti, pvala ze ruku zambula ndo mfo mtiti. Yaridjusa, yaritse na yariwafikisha, radja raswala subuhi djamaa, yariwafikisha tsena rifanye darasa inu mwanikalatsi za pvanu. Zo taufiki mbili, alhamdulillahi rabbil alamin. Nomba Mungu, insha Allahu taala, Mungu yarinike kheri ya leo, no uongofu wa leo, ne huda ya leo, Mungu yaripvenesha resha leo, insha Allah. Mungu yahifadhwi wana na twabia ndjema, waka harumwa twabia ndjema, yawahifadhwi owana harumwa ndrongoo mbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yadjaanlie owana wakena twabia ndjema, yawahifadhwi na ndrongoo mbi. Mwenyezi Mungu yatriye ze nuru no uongofu na ni amani na maesha mema malahoni, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu yatukuze mdji unu ha ilmu na twabia ndjema. Mungu wapvonese owade, Mungu wawahifadhwi, yawanike unono wa daima, insha Allahu Taala. Mungu yarihifadhwi sira salia. Kwezi watukufu, ngasi harumwa wo mwango wonesao ze swala za sunna. Ngasi harumwa wo mdjuhe masihu mdru ya swali. Risomo djana harumwa hadithi ya Abdillah bin Amr bin al-As, radhiyallahu ta'ala anhuma, ze radhi za Mwenyezi Mungu na ziwendelee wo waili, re mwana woyi Abdillah, ra mbaba hahe Amr bin al-As. Hamba ukaya, qala li Rasulullah, Mtrume hanambiya. Abdillahi ndo hamba izo, ka Mtrume hanambiya, لا تكن مثل فلان, utsikaye hama mndru fulani, kadjavumbulwa. كان يقوم الليل, hadodjuhe masihu yeswali, فترك قيام الليل, harantsi ze ndrongoo zila. Apvo nge utsike djaye. Abdillah ibn Amr ibn al-As, e différence yahahe na mbaba hahe, maha 10 bahi. Mbaba hahe hatsamkaza maha 10. E différence ya Abdillah ibn Umar, ibn Amr ibn al-As, e différence yahahe na mbaba hahe harumwa e maha, mbaba hahe mkaza maha 10. Wandru wakono na kabula. Apvo mndru hakowana hakona kheri nyindji kabisa. Etsone mwana ndjo mzaa pvaha, ndjo kumkaza maha 40. Na mba hindru. Yapvo, Mnyezi Mungu udjo ni riwafikisha, rizo wana. Sha pvo, kunona, kanoshinda wana iladha yahawo haku, haku, haku. So, na mndru msudani, haze mwana, bahi, mwana hahe, mi tsiko dhoni kula mnyanya. Wora mpira, hamwezi match, zo mirani. Halafu, mbaba kahatiya, ye mwana bwagu lopvo dungo dju hamwamiya djau, pvo dju hambengekanga. Pvaheke mwana hatiya nguno mbaba nguno mbiyo he, mindja kodjo kaona mbaba hahe, usuka ole mwananya, mwana shewa. Halafu atata, nano, mwana shahola, amba, mwana shangono, ula mwana hangu. Ula mwana hangu namzaa. Ngwa sabu mpira. Dena mbaba hika tadi hahata. Kwa hamza halola na kabula. Basi lola he maha 17 ya hangu. Sha hunu, ridja ritiloka ya mwanamshe, au mwanamme atsilola, ngaliyo some rangu, uhundre bac, uhundre licence, uhundre master, uhundre doctorat, utsofanya hazi mbapvi rangu, maha 2, maha 3, maha 5, utsoshinda uhundre mtawo, uhundre le djesa mindu, uhundre tshitsindini, au de, ha? Haweze katimiliza he mahari, ngeridja amba habari za humdhwahirisho, no mbainisho, ha, Allah, Allah, Allah. Dzaha, dzaha. Dzaha. Na heni zo nge mna mai. Ngwandzo ndehe ze barnamaji izo. Lazim. Ngudjo lole ka sosele maha 70. Oke maha kano hima ndo mlinda. Haso wahatwalihawo ndo wanashe. Wanashe ngwahatwalihawo ku, haku, haku, haku kabisa. Na zinu fikira zake ropa, za vuluzwa hunu. Zinu fikira za Europa. Uka mwanamshe holazwa na kabula, maha 16, maha 16, maha 16, maha 17, yo, nyo bendi. Violence. Ando ho, violence. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye mtwahirifu, mkamilifu, mnadhifu, no, no, no. Udjuwe kheri yahe umma unu, hamba uka mwanamshe ye balighi, na mumloze. Na mumloze. Hawaza zindru ziraru, amba mi hizo zindru ziraru hizo, mtsibakisha hale. Eka zidja na mzifanye. الميت إذا مات. Eka mfu hafu, mbeze haraka mumlekeze yadzihwa. Sha hunu rihana djifu na mfu. Apvo ele djifu lo bakisha mbapvi. Pvala ngari mwadhibu iyo, pvala ilo tsi ndjema. Hokahiri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, eka mfu hafu mbeze kama mzihe, eka ya haparwa ni kheri, wala mndru wa kheri, mbeze haraka mumbe hondani hahe, ya hondane ne kheri yo haraka. Eka isho shari mfu ula mndru wa shari, mtowe shari isho ho magola ho dahoni, hamweze na harumwa mafuzi ya hanyu, mbeze haraka mumbe, ari, ende iyo. Sha si uhatse mfu, watentswa pviliye, si ndo pvasa si tsena hata pvola nswiri, sha ikaye, djifu ndo ndo ndo, wandru wadjo lamba hindru. Idha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam havumbua iyo, e mfu ye hifa pveza haraka adzihwa. Eka kapvatsi mushkila, yokaya, o dziro uliyo pvanu, ndo tso tsimba. Eka udziro uliyo ndo tso tsimba, yapvo ngadjo ndo lishiliya watsime mdjo wadjaza kheri, warisishe hazi ila hazi ikao ibidi ke sontsi piya ngarifanyao. Sha wadjibu lote ngwarifanyilwe hazi ila Mnyezi Mungu ngudjo wadjaza kheri ya wabariki, insha Allahu Taala. Wanazioni wahatsi ukaya, eka kapvatsi masula hari hantso mfu, ama ndo ka ngari lwandru wendji, ridje rimswaliye, si lo pvanu ngasi washashi, Eka risubiri ambapvi wandru wadja, ngedjo kana kheri, apvo wandru wadjo djo he hantsi ye mfu, hata wandru wadja. Hauka ngena mwana mahalani, ngulindwa yadje. Ngedjo kiri, Uthaymin amba ngedjo kiri wakati iyo, rihantsi e mwana hahe hata yadje. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hawaze ya raru ikao mongoni mwa zo ndrongoo ko mdru kadjo zi akhirisha. Eka wakati wa swala udja, pveza haraka. Utsina amba ngamdjo, ngamdjo. Amtimizi pvanu ngenidje. Ngamwendo hula ngendjo nswali. Ngamwenda mnaone na fulani hadisi ngeni ndo msiri. Au ngendjo nswali. La, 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 la. Usifanye namna iyo. Oka kutsudjidhwamini uhayati wahaho. Na si ngariwonao apvaha, mdru kusopanga yo mbili, uhadisiwe na mdru, uramila telefoni kahafu. Mdru pveza haraka haswali hapvuwe farudhi iyo. والمرأة إذا بلغت المحيض, neka mwanamshe habalighi. Mwanamshe habalighi na pveza haraka yaloziwa, yatumtswa she mdrume. Ngudjo djo lolwa na yeye soma. Tsiziwono. Wanawashe walolwa, no ngwasomao. Pvondze iyo. Tsiziwono hunu tsena. Tsikosomesa ho imani. Mwanamshe yaka la terminale. Yalolwa naye ngusomo. Ha? Nga hawa ni parese ya heze za apsana zendini, awanashe wamba ka uwo hazaya. Wala, ngotsona, ye kheri iyo. Ngutsanganyo ilmu, no zaya. Ye kheri. Sha si djati lo fikira yinu uka mwanamshe de. Pvawo warithi pvawo. Wo warithi. Uka amwandzo nihundre bac. Katsi hundre bac, nihundre licence. Katsi hundre, yamkubali uka ye nahaji iyo, ye ndziya iyo. Ngwasubiriyo, hata warenge licence, na master, na doctorat, pvatsina ka ngwafanyo zina. Wallahi, mwanamshe utsofanya ndrongoo, iyo hamba kana mandzo ni pveza haraka nilolwe. Wallahi, hata ye ndo zamba djau. Ama mimi, amandzo ni pveza haraka nilolwa. Sha wola ulone hawara neze wola na wola na, ye ndo amba kata doctorat, mtsi mhafilifu. Lazima tsike mhafilifu. Ko ngo na zidwaji. Kuno ka mhafilifu hata. Hata kafunde doctorat utsilolwa tsena, mba kufanya hazi tsena. Oka yeye ngena pvahanu yatekeleze shawa shahahe. Owe, ndjamba piya, ndjamba piya. Ngapvo, ndjamba, ngapvo wanawashe ko wosubiri. Wendelee hata misomo. Hata watumizi, woho pvo djuwa pvatsina ka ngwafanyo zina. Ngwao, ngwao, ngwao. Mwenyezi Mungu ngudjo wadjaza kheri. Sha pvo iyo tsi fikira ndjema. Ye fikira ndjema ndo lolwa na uwe soma. Oka, mwanamshe udjo kuhundra master hau doctorat, kanoka mtsini mwa maha 30. Tsi djau? Kanoka mtsini mwa maha 30. Hau maha 33, na 4, na 5. Ehe, halolwa, hatumize maha 34, harenge master yahahe. Ehe, kanotsobuha mdrume direct. Sha kentsi alindi, ya kentsi afare wola, ya kentsi alembele wola, ndi nende wola ni. Hata djo kodjwalo, yapvo, eka ngudjo kozaya, iyo mba ndzima, mba mbili. Hasa ndje 40 ngurwa roho hono. Iyo nde namna ma Européens wandzo warangamize, ndo kauze wana mdzima wana waili basi wisize yapvo. Ukaze kifu. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamba تزوجوا الودود الولود. فإني مكاثر، فإني مباهي. Mwa riwaya فإني مباهي. Ngamdjo kodjifahari hanyi, maudu siku ya kiyama hapvo mlo wendji. Sha. Naredjei hamwe darasa yahatru baka djakantsi hamwe mawaidha ya ndola. Abdillah ibn Amr ibn al-As, ye djifrère hahe na mbaba hahe, hamkaza maha 10. Afu hamwambia ka لا تكن مثل فلان, utsike hama mndru fulani, kadja mtrume, kadja wanazioni wamba uka imma mtrume yeye nde yamsitiri, kadjamvumbuliya Abdillahi, hau imma hamvumbua, sha Abdillahi ngu hamsitiri yeye. Na pvo ika zidja zo sitiri mndru, yapvo aula ndo uka mtrume hamsitiri yeye. Kadjamvumbuliya. Uka mtrume, e daima yahahe, kangu towe mawaidha yahahe, yahamba uka ما بال رجال, yaani ngapvo wandru waume. Ha? Ngapvo wababa, يفعلون كذا, wafanya ndrongoo fulani. Au ما بال أقوام, ye pvanu, ما بال أقوام, ngapvo wandru. Mtrume sha ika préciser mndru. Hamwa mawaidha yahahe. Na iyo, narenge adabu iyo. Harumwa ze mawaidha zahatru mndru kavumbua mndru, mndru kavumbua hirimu fulani, hau wababa, mndru kavumbua. Mndru tsamba, ngapvo wandru wababa, baadhwi ya wandru wababa, hau ya wanamdji, hau ya wandrini, amndru, sha mndru kadjihirisa isimu ya mndru, hau hirimu ya mndru, ya wandru, bapvo yotsi adabu. Sha ika amba ngapvo baadhwi ya wandru wababa, ngapvo. Yaani, wambe ze ndrongoo, ye mawaidha yahaho, ha maslahi na adabu, utsivumbue mndru. Halafu eka wo lapva, na wo lapva. Na ngasina djindri, na rilapva. Na rilapva. Hata we shinda na ritowe mdjini hunu swafi, wa ritowe swafi. Sha pvo ndo uka wambe ze ndrongoo zaho adabu na mastehi. Wambe ha adabu na mastehi ba. Sha utsione ndrongoo mbi hudaza. Be tsi nde namna mtrume yahambia. We soma balighisha. Balighisha. Sha balighisha ha adabu na mastehi. No stehi wandru. Na makalima dje marahafu. Utsilapvize wandru. Sha mbe ze mbi zidjiriyo bahi. Oko pvanu wewe objectif yahaho, ze mbi zishandji bahi. Sha objectif yahaho, tsi ndo uka usabote wandru. Na kutsu sabote wandru. Objectif yahaho. Objectif yahaho, wandru warentsi zila mbi. Bahi. Allah. Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba كان يقوم الليل, hadodjuha ye masihu, فترك قيام, harantsi hodjuha ye masihu. Imma we mndru woyi, ye swahaba woyi, Mtrume akwamba uka, akwamba Abdillah utsikedjaye, subhanallah, utsikedja mndru uwo, فترك قيام الليل. فترك قيام الليل, harantsi ho ulemevu. Sha eka harantsi ho zorovewa, Mtrume kadjadjo mwamba namna iyo. إن كان ترك قيام الليل عجزا, ani hazorovewa, uka nge mwade, au katsushinda, au ndini, hadjilwa ni ndrongoo zi, iyo kadjadjo mwamba ka فترك. Okaya, ye mndru kodjuha ye masihu. Halafu hadjadjilwa ni wade. Bahi Mnyezi Mungu utsomwandzishiya ze adjiri za uka hahimiha, hahimi nguswali. Wo ndo djuhe masihu. Halafu usiku hurengwa ne ziruku hwende. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwandzishiyo uka hudjuhe masihu huswali. Ze adjiri ngasi ngweheno ngwandzishiwa. She mndru ikao katsuandzishiwa, wende mndru ya rantsi ho ulemevu shetwani ya mzaini. Halafu ya hame hadisi, harantsi ho ulemevu ka shetwani hamshindi, afungwa Abu Abdillah bun Amru bun al-Asu kaya utsika madola. Utsika ha madola. We continue. Dawida kadja continue. Na. Onge na Mnyezi Mungu na djori, ngudjori zukiya, insha Allahu Taala, reta ndrongo ndziani, ndrongo za ndjema, sha mndru yadjilazimishe nizo, insha Allahu Taala. Ani, zifanya hama vititi nozi, zike daima. Sha utsi zifanye zindji zindji, halafu wadjo zorovewa hosoni iho kakushindi. Hata Mtrume hamba ukaya, أحب الأعمال إلى الله, ze amali ko Mnyezi Mngu yuzandza, harumwa mndru mwahahe, أدومها, nde za dawa, namende? Nde za dumu. Nde za dumu, wala, nde za dumu. وإن قل, be sha zo mbapvi ntiti. Sha eka zidumu, hene siku yetso fanya ze ndrongoo zila, yo Mnyezi Mngu yo handza. Harano dunga mwezi wa kamili, mezi mili uswali swala za masiku kusulala, halafu udje ushindihe, urentsi. Naam. Hadith ya leo عن علي بن طلق، عن علي بن أبي طالب، عفوا، عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtrume hamba uka: أوتروا يا أهل القرآن فإن الله وتر يحب الوتر. يا أهل القرآن، أهل القرآن، baadhwi ya wanazioni, ay, ya, nasema mu'minin, المؤمنون. أهل القرآن, nde mu'minina. أوتروا، أوتروا يا أهل القرآن. يعني يا أيها المؤمنون أوتروا. Haya, ngapvo fasiri ya sa tsena. Yanu mahufadhu, nde mahufadhu, أوتروا. Wanazioni wamba uka mongoni mwe ze nyakati kawo mndru, sha pvaze kwatsi pvanu, wala wahifadhwi Kur'ani kwatsi. Wanazioni wamba ukaya, mongoni mwe makati mema swafi yo mndru hifadhwi Kur'ani, ike ntsi ndro, nde masihu. Nde masihu. Mndru alale yasiwihe, yadjuhe. Ndela 3 heures, 3 heures et demie namna ilo hundra 4 heures. Hau udjuhe 4 heures. Ila ndo wakati wema wa uhifadhwi, mndru athibitishe ye Kur'ani ike ntsi ndro. Walihadha, wanazioni wamba nda wawo, halidhalika Mtrume swalla Allahu alayhi wa sallam ka: يا أهل القرآن، أوتروا يا أهل القرآن. Ho wakati uwo, ko wakati mwema kabisa, no. Na kahuhifadhwi Kur'ani, hudjuhe masihu, ngo ulala usihu ha hudjuha. Bahi ngo iswali, ngo swali, ngo isomo, yo kantsi ndro swafi. Presque wa mahufadhwi, wodjuha wakati wo wa hifadhwi na ufanya murajaa. فإن الله وتر, ba Mnyezi Mngu ye mdzima, يحب الوتر, ye yo handza ndzima. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما, woyi Ibn Umar, Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab. Wola ramvumbuwa wakati ila, Abdillah ibn Abdillah ibn Amru ibn al-As. Woyi Ibn Umar, mwana Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab. رضي الله عنهما, ze radhi za Mnyezi Mngu naziwendeleye, raye na mbaba hahe, عن النبي صلى الله عليه, na Mtrume صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Namdjaaliye آخر صلاتكم, wo mwisizoni mwe ze swala zahanyu za masihu, وترا, mdjaaliye, ani mkaze kifu, mwiliye haraka ndzima. Ehe. Ani mwiliye, ze ibada zahanyu za masihu, no nde swala, mwiliye haraka ndzima. Reka ngodjo kwa swali raka 30, reka ngodjo kwa swali raka 40. Amuhimu, namwiliye haraka ndzima. Reka ngo swali nane, udjo swali mbili, ashifi, udjo ukaze ye witri. Sha namwiliye haraka ndzima. وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت طلق، سمعت, tsishiya, رسول الله صلى الله عليه وسلم, shishiya na Mtrume صلى الله عليه وسلم يقول: لا وتران في ليلة. لا وتران في ليلة. Utsidje na witiri mbili masihu madzima. Eka huswali le isha, udjo ha uswali ze rakaa mbili he suna he le isha. Udjo ha uswali ashifi, ze rakaa mbili za he shifi. Udjo ha ukaze witri. Bahi pvo masihu ka udjo ha ngo uswali, ngodjo swali ze swala zahaho, sha utsidje na witri tsena. Utsidje na witri tsena. لا وتران في ليلة. في ليلة. Kapvadja ha witri mbili harumwa masihu madzima. Apvo madamu so uswali witri sha udjo he masihu ngo uswali, ngotso uswali ze swala zahaho utsidje na witri. Utsidje na witri. Yeka mdru hadja na witri, yapvo huminyila. Huminyila waswali. She masala iyo wanazioni wakhtalifiana. Ndo ka jumhuri ulama, الأئمة الأربعة وبعض من الصحابة، منهم أبو بكر وأبو هريرة وطلق, ramvumbuwa woyi. Ramvumbuwa pvanu. نعم. وسعيد بن المسيب وإبراهيم النخعي وآخرون، ngwaonao ka لا يجوز نقض الوتر. Yaani, kedjapasa uminyo witri wahaho. Ila uswali le isha, hudja ne witri yahaho, hudjo he masihu ngo uswali, utsidje na witri tsena. Mana ka udja na witri, apvo huminyila watrende waswali za, watrende waswali wo, wale isha pvala pvala uswali le isha, huminyiwa. Tsorantsi, uswali ze swala zahaho za masihu ba, utsiliye ha witri. Naam. Sha baadhi mina sahaba wa tabiina, ngwambao tsena ka, kapvatsi tabu. Hapvo Mtrume hamba ka, اجعلوا آخر صلاتكم وتر. Halafu warenge hadithi yinu. منهم عثمان بن عفان وابن مسعود وابن عباس وابن سيرين. Wamba ka ya besha huswali witri pvo le isha pvala. Hudjo enda hulala husiwa, hudjuha tsena ngo uswali, dja na witri tsena. ما دليلهم؟ Ye dalili yahawo ndi, اجعلوا آخر صلاتكم وترا. Ye dalili walaho maimamu wahatru wane. Ne maswahaba na wavumbuwa Abu Bakr, na Ali ibn Talaq, na wasa na ibn, wala wamba ka ye dalili yahatru, لا تجعلوا وتران، لا وتران في ليلة. Kapvatsi witri mbili harumwa masihu madzima. Hena mndru ngena dalili. Ne ndjema, ndo hangariye maimamu wane wanu. Mi wamono ka riwangariye. Ka hudja na witri, wo masihu hudjo uswali utsidje na witri. Eka hudja nayo, kapvatsi tabu. Zo ndrongoo izo zifanyilwa ni maswahaba tsena, pvo kapvatsi mushkil. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، haka Mtrume صلى الله عليه وسلم. Pvanu, daiman riparo zamba pvanu. Kana kaindjiya. Sha ndo ngapvo fi'lu mudhari'. Yonesa al-istimrar. Sha yonesa al-istimrar. La ghaliban. Yaani tsi ndo windji. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر، watirisha mno, hakodja ne witri, بسبح اسم ربك الأعلى، وقل يا أيها الكافرون، وقل هو الله أحد. Wanazioni wakhtalifiana harumwa Waitafikiana ka usome Qul huwa Allahu ahad. Sha ze muawidhataini zila, ye udje nizo, utsidje nizo. سئل الإمام أحمد بن حنبل: أتقرأ, hamwe witri yahaho, baada wasoma Qul huwallahu ahad, ze muawidhataini, amba nzisome, amba zisome. Engo zeno tsi za bari. Sha pvwadja hadithi ukaya, kayidjarengwa, kayidja kapvatsi hadithi sahihi, yarengwa na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ka hamwe swalati alwitri, baada hasoma Qul huwallahu ahad, kapvadjarengwa, kapvatsi hadithi ya thibiti, usoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hadithi sahihi, ne sadjo kangiyo, ridjo lawa mushkila, yarika hasoma ze muawidhatani. Ze muawidhataini. Kayidjarengwa. Hafu nde mana na zeno ikhtalifiana. Baina ka mndru asome Qul a'udhu birabbil falaq, na Qul a'udhu birabbin nas, eka baada wasoma Qul huwallahu ahad. Leo, nde mana ko baadhi ya wandru, hamwe swalati ya witri ila, wotsosome Fatiha na Qul huwallahu ahad, wa ruku. Sha al-Imamu Ahmad bin Hanbal, na imamu wasatse, na wana wasa, wamba ka la ba'sa ka huzisoma. Hata al-Imamu Ahmad bin Hanbal, zamba, za baridi utso uzisoma. Hau za baridi ni atsidjo zisoma. Hama ngu harayo, hoka mndru kazisomo. Ani ngu aidi rizisome. Naam. ولأبي داود والترمذي نحوه عن عائشة، irengwa ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha, وفيه: كل سورة في ركعة وفي الأخيرة قل هو الله أحد والمعوذتين. Sha, ramba ukaya, sadjo kanga pvo hadithi sahihi, wandru waitafikiana ko yo sahihi, wanazioni kwadjodjo ikhtalifiana. Sha hadithi inu yo fihi maqal, ngapvo zo hamba, harumwa sanadi hayo. Yapvo narikaze pvanu, idje riendelee maudu, insha Allahu taala, eka rishindi risana hata ritimize mwango ba kapvadja wasala hadisi ntsashi, kiasi ya hadisi nne ntsanu djau. Eka rishindi rizisome maudu, apvo ngadjo timizi babu salatu tatawwu, ngarombo Mungu insha Allahu taala, yarifakihishe ye dini yahahe, Mwenyezi Mungu arithibitishe ne hamwe ze ibada zinu, yarikubalie, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atukuze mdji wahatru, omdji unu, harumwa ilmu na twabia ndjema, insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu yasise utulivu no makinifu harumwa wana hatru mazababi. Mwenyezi Mungu awapve na ndrongoo mbi, wake harumwa ndrongoo ndjema. Omdji unu daiman udo vumbulwa ha khairi na baraka nyindji, insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.